2023-мӗш ҫул Раҫҫейре Педагог тата наставник ҫулталӑкӗ. Чӑваш Енре ӑна телейлӗ ачалӑха халалланӑ. Кӑрлач уйӑхӗнчех республикӑра пурӑнакансене, уйрӑмах шӑлпа нушаланакансене хальхи йышши медицина технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ ҫӗнӗ операци пӳлӗмӗнче тӗрлӗ енлӗ сиплеме пуҫлаҫҫӗ. Ӑна паян республикӑри ача-пӑча клиника больницинче уҫрӗҫ. Эмел парса шӑл туйма пӑрахсан тӗрлӗ йывӑр операцисене пӗр кӑлтӑксӑр ирттерме май пур халӗ тухтӑрсен. Пӗчӗкскерсене кӗҫех йышӑнма пуҫлаҫҫӗ те ӗнтӗ республикӑри ача-пӑча клиника больницинче. Кунта ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ, тухтӑрсене пур енлӗн ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ку операционнӑйӗнче эпир лартрӑмӑр чи ҫӗнни оборудовани. Кунта эпир шухӑшлатпӑр, Ачасене, пӗчӗк ачасене шӑлсене чӗртме. Паянлӑха эпир пултаратпӑр чӗртме шӑлсене хӑрамасӑр, куҫҫульсӗр. Пӗчӗк ачасен харӑсах темиҫе шӑл юсамалла, вӗсене сывлӑх енчен хавшанӑскерсене пулӑшма тӗрлӗ йывӑр хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла. Ача-пӑча тата стоматологи сыватмӑшӗсем пӗрлешсе пурнӑҫланӑ ҫак проекта. Пулӑшу илес кӑмӑллисем черете ҫырӑнса хунӑ. Ҫулталӑкра 500 ачана йышӑнма палӑртнӑ. Операци тунисӗр пуҫне кунта реанимаци те пур. Йывӑртарах пациентсене тӳрех кунта васкавлӑ пулӑшу параҫҫӗ. Ҫакӑн пек операционнӑй Раҫҫей Федерацийӗнче темиҫе кӑна, темиҫе кӑна пӗтӗмӗшле. Питӗ пысӑк регионсенче те ҫакӑн пек операционнӑйсем ҫук. Мӗншӗн тесессӗн унчченхи самантра пирӗн паянхи законодательствӑра ҫакӑн пек операционныйне, ҫакӑн пек стационарсенче тума май ҫук, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак ОМС системине кӗмен унччен. Ачасене валли эпир питӗ лайӑх мелсем туса паратпӑр. Ҫак мелсем пирӗн вот ҫӗнӗ ҫулта, ачасене халалланӑ ҫулта уҫӑлни те ман шутпа питӗ паллӑ япала. Ҫак проекта хута яни республикӑри медицинӑшӑн пысӑк ҫитӗнӳ, терӗ Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.